Nasser Orić nije ratni zločinac. Mora mršu pičku, man. Alo, da šaljem tvoj mater pa švit. Eto, vidiš šta. A jebo, ti si šteko debilčina, jebote. Jebe li ti mater? Šta, kome bre, nemo provocira mamu. Da? Ja ću bezbedne razine, samo da pucam ljude. Johnny malo peći za okice, a? A valja peći za okice, a valja peći za okice. Treba mi napajanje, imam... Za grafičku? Treba mi napajanje, ali onaj kabel što ide u grafičku. Pa znaš šta, ne treba možda kupiš onaj konektor. Šta je ovo? Šta je ovo, brate? Milaj kraša, daj, kobi. Šta bre? Šuća, oj, jebe li mu svemu jebe. Eto ga ispod vinda. To mi ukrade kill cigani jebe. Dođi sad. Se najfate, nemojte da ćete kik. Joj, znaš kako mogu pogod Dinka, ma ga ubijem drugo. A, ne, short, jebim li mu mamu. Short, bravo Dinko. Što ćete da me kikati? Why kick man, what the fuck? Čije ovaj se vezme sad ću Nema ga ubiti. Majmune jedan, bravo. Ja, Johnny, gdje ti je procesor bogati? Evo vidi, ja sam svoj izvadio. Evo, na polju, hladi se. A to su me terali muslimani na tabiju da se zvunetim, ja kažem neću igrati. Pa igram. Znate kako se ja na Bluetoothu zovem, tamo kako mi se mobitel zove? Kako? Alako fiksni telefon. Lajalti. Ovaj debil slika. Šta me snimate, jebem vam sve. A deba nemoj, ti nemoj, Čekaj, sad ću da vidim, sad ću iz daljinskog baterije da stavim u ovu. Znači, ne mogu stat. Ale. Znači, prosječan penzioner, brate, vadi iz daljinskog baterije da stavi u oraj. Brate, tlako mi je. To sam sve ovo za ciljanje na pušci. Sad ću da stavim, vidiš, imam ovo. Znači, viš ovo snage, ovo se zove svemirski zvuk. Ajmo i već da je neka muzika u pozadnjaku, samo se Pjevam pjesmu o četniku djedu, on je babu kačio za gredu. Djedo...